Баһый Барыс, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, оттон быйыл сайын сотору олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Дьэ, ити олоҥхо ыһыаҕын уратытын хайдах көрөҕүнүй? Кини уратыта туохха сытыаҕай? Ити туһунан санааҕын кылгастык этэр. Олоҥхо диэн дьиҥинэн сүрдээх улахан философскай айымньы даҕаны, уонна саха омук ити олоҥхолоох буолан баччааҥҥа дылы тылын-өһүн сүтэрбэккэ омук омук быһыытынан тиийэн кэллэҕэ. Ол гынан баран бу олоҥхобутугар кэнники өттүгэр улахан болҕомто бэрилиннэ. Урукку өттүгэр холобура радиоларга иҥэн олоҥхону сүрдээн биэрэллэр этэ. Уонна салгына радиота уонна радио басса кэлиитигэр новостиҥын биэрэн бараннар атын матырыйааллары да уһуох быһыылааҕа эбит этэ. Куркуом олоҥхону холбоон кэбиһэллэр этэ биһи саҕана. Онно сүрдээҕин хал буолан эмиэ олоҥхо дуо диэн буолар этибит. Уонна онтон ити Нохсоорукта олоҥхолорун иҥин наһаа элбэхтик устубуттар быһыылаах. Биһиэхэ кэлэн эмиэ кырдьаҕас оҕонньотторбут олоҥхолорун усталлар этэ. Ону биһиги бу кэлин ол олоҥхолор устуллубуттар бааллара буолуо дии санаабыппыт. Бары тоһуохтар. Онтубут итиччэ элбэх радиоҕа фонду ууран истэхтэр иҥин диэн толкуйдаабыппыт уруллубатахтар. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго магнитофоннарын лиэнтэтэ аҕыйах быһыылаах. Онон били кэлэннэр устан бараннар, араадьыйа бэрдэрэн бараннар, тутатын хотторо-хотторолор хаттаан устан оннук үлэлээбиттэр эбит. Араадьыйа үлэһиттэрэ диэн толкуйга кэлин кэллим. Ону холобур барытын мустан испиттэ буола бу кэнтикки бэйэтигэр эмиэ элбэх соҕус олоҥхоһут баар этэ. Ону булгуччулаахтын мин бэйэм өйбөр хатаан хаалбыта Анегина Дмитриев Анегина Ильина кэргэнэ Петр Дмитриев диэн баар. Ол киһи кэлэн манна бүтэһик икки олоҥхоһуттарбытын устан барарыгар мин үлэһит этим. Ону Одьоҕо Саппанк диэн кытта Дьык Максим диэни уһултарбыта чолку буолта. Ол ханныга фондаҕа баара буолуо диэн ити бу музейда көрдөтө сатыыллар да булбакка сылдьаллар. Онтулара оннук сотуллан хаалан иһэллэр эбит кассетаттан ол матырыйаал быһыытынан фонда тэриллибэтэх быһыылаах. Онон били араадьыйанан бэрдэрдилэр даҕаны аҕыйах хонукка баҕар сотторбокко сылдьаллара буолуо, онтон атын сирдэргэ тиийэн усталларыгар барыта оннук сотторуллан баран хаалбыт. Ону биһиги көлүөнэ дьоно биир үчүгэйбит диэн Олоҥхо хайдах толорулларын, хайдах ырыалар хайдах ылланалларын уонна ааһан баран сорох олоҥхолору биһини ойсуус билэ сыспыппыт. Онтон дьэ билигин бу олоҥхо хас улууһу кэрийэ баран иһэр. Ол аайы улуус бэйэтэ тус-туһунан маннык итэҕэллэрин, сиэрдэрин-туомнарын, ол дойдуга ордук кимиэхэ сүгүрүйэллэрин, ханнык аньыыны баардык гыналларын иҥин этэллэринэн олоҥхо оннун буларыгар сүрдээх үчүгэй бу Саха сирин үрдүнэн олоҥхо ыһыаҕы ыытыыта саҕаланыыта баар. Оттон биһи улууска уратытын ыйытаҕын, ол биһи улууска уратыта бу дьикти. Тоҕо диэтэххинэ, олоҥхоҕо урут этиллибэтэҕи бу Үөһээ Бүлүү ыһыаҕар ситэрэн биэрэр көрүҥнэрэ элбэхтэр. Холобура, урукку өттүгэр бу Ионова иҥин суруйарынан Байанай туһунан, Уус төрдүн туһунан, бэйэтэ туһунан олоҥхолор бааллар этэ диэн буолар. Ол барыта сүппүттэрэ диэн буолта. Ол бу Кэнтиккэ уустар төрүттэн олорууларын сүнньэ диэн Саха сиригэр ханна даҕаны тимир рудата сир үрдүгэр сытар көстүбэт, суох отой. Ханна да көрдөөн булбаккын. Холобура ити туох өттүгэр Якутскай өттүгэр, Нам иҥин өттүгэр, Алдан өттүгэр, Таатта өттүгэр көрдөөн көрбүттэрэ. Наар Биэрин диэн киһи аҕыйах тимир тааһын булан баран Тааттаҕа завод туттан турар. Ити борохуоттарга иҥҥэ саппаас чаастан оҥотторор. Ону 2 сыл иһинэн туттар тимирдэрэ бүтэн хаалбыт урудаата. Онтон Нам өттүгэр эмиэ бадараантан иҥин онтон-мантан буланнар бэрт кыраны ууллара сылдьыбыттар. Буотун киһи киһиэхэ кэпсээбэтин курдук. Ол коммунистар оннук уулларан ылыылара маастарыстыбаларын көрдөрөр. Биирдэстэрэ бадараантан ылан уулларыы, биирдэстэрэ буотун хуок сириттэн таастардан таҥан буотун кыра баҕайы Тимирдээх сиргэ уулларан оннук ыла сылдьыылара сүрдээх. Онтон бу кэнтик киэнэ уратыта диэ. Көннө тимир тааһары буолбакка, бу таас наһаа улахан хаачыстыбалаах буолан, болот тимири аан дойдулар таастары биһиэрэ баар. Ол быар таас диэн ааттанар. Ону биһиги уустарбыт кургуом инньэ диэн буолааччы маннык быар таас ханна да буох биһиэрэ дойдуга баар диэ диэн туттан кэпсииллэр этэ. Ону Уткин суруйан турар бу Венаҕа, Парижка, Москваҕа, Нижнэй Новгородка буолбут быыстапкаларга барытыгар Кэнтик тимирин нурудаатын көрдөрүүгэ илдьэ барааччылар диэ. Оннук кэнники туохтааһыннара Батаакап баай саҕана быыстапка буола сылдьыбыт. Ол быыстапкаҕа бу ити көрдөрдүлэр да саабаарбат да уоһа. Уонна бу чороон бара сылдьар буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, кэнники быыстапканы Батаакап баай салайан ыыппыт. Ол иһин буолуо бу Батаакап баай сылгытын киэнэ туох баар чорооно ити выставкаҕа бара сылдьыбыт саата да буолуон сөп дии саныыбын. Бу Кэнтик музейыгар киирэн хаалан олус күндү экспонаттар буолаллар. Онно төһүү буолбут уруһуйдар бу тураллар. Били Уус төрдө диэн олоҥхобут сүтэн хаалбыт диэн сылдьыбыппыт. Уус төрдүн үчүгэй баайтык Тимофей Степанов уруһуйдаан ыытан бу Федот Семенович Тумуһап ону аҕалан манна ыйаабытын кэнниттэн мин Уус төрдүн тилиннэрбиккин бэт уруһуйдары оҥорбуккун диэммин тиийэммин кэпсэппитим манны. Ону бэйэтигэр тиийэммин кэпсээн биэрбитим бу ис хоһоонноро манныктар диэн. Ону киһим сүрдээн сөхпүтэ, эн эмиэ итин хантан билэҕиний диэн. Дьэ бэт эбит эн кэпсээбитин кэнниттэн мин өстүрү суруһуйу ситэ оҥорботохпун эбит диэммин санаатым диир. Онно бу аллара дойдуга үрдүк анньыылартан куотан аан аргыл олох түһэн олохсуйбутун туһунан хартыына манна суох. Ону кытта булчуттар сөптөөх сэбиргэллэри үчүгэйдик туһунан булт тэрилэ оҥоһуллубатах бу хартыына. Уонна ити бүтэһик уолу хартыынатыгар мин олоҥхоһут оҕонньор ол атахтардан олорбот, оллооннон олорор диэн ааттанар. Ол иннигэр аал уотун уматан кэбиһиэххин сөбө ону эн хайдах гынаҥҥын ити нуучча куттаах харыйаны оҥорон кэбиспиккин диэн күлүү гынар курдук эппитим. Ону киһи эппитэ. Туох эбитэ буолла, эн эттэххэ ити мин бэйэм даҕаны оннук гыныахха баар эбит диэн толкуйдаабытым буолан баран, ол үөһэ таһартан көспүт уоттары. Ол уоттары тоҕустар. Аҕыс хаттыгас тоҕус добун толкуйунан халлаан уоттары гынаммын арааһа оҥорбуппун быһыыла. Онтон билигин көннөрү киһи көрүүтүгэр Саха сирэ бүтүннүүтэ гаастаныы диэн этитии курдук уруһуй ити диэн эппитэ. Ону ити дьоннорго эмиэ кэтэбин бу аал уоппут үөһэ тахсан турар ити халлаан уоттары гына оҥорон кэбиспитэ туох дьиктилэрдээх диэн. Онтон ити табыктар, тэбиктэр диэннэр бааллар. Ону уруһуйга ол биики табыйа турар итинниккэ дьиҥинэн аан бастакы табыгы Чыҥыс хаан тоҕус оҕус тириититтэн оҥотторон баран тоҕус оҕус тириитигэр тахсаннар тэбэн үҥкүүлээбиттэрэ диэ. Ону ити тэбик диэххэ эмиэ сөп. Онно муоһу уктар буоллахтарына соҕуруу дойдулар харчыны укталлар эбит тилэхтэригэр уонна палубаҕа тахсан үҥкүүлүүллэр эбит. Оннук курдук бу эһиги түүттүү омуктардан атын омуктарга тарҕаныылара сүрдээх элбэх. Ону саха омуга түүттүү омуктартан саамай тылын уларпакка төрүт омугунан сылдьар диэн Василий Васильевич Ратлап диэн киһи баар. Ол киһи инньэ диэн турар. Аны биир дьиктитэ баар. Бу саха олоҥхотун саамай оннун булларарга көмөлөөх дьоннорбут дьэ да омуктар. Аны буолаары буолан бары үксэ ньиэмэстэр. Онтон ити Пекарскай Полягинин, онтон бастакы биһиги үөрэппит дьоннорбутун ылан көрдөхпүтэ Миндердов да ньиэмэс, Отто Бөтлин да ньиэмэс, Строенберг да ньиэмэс, Вишер да ньиэмэс, бары ньиэмэстэр. Онтон арый кэнникитин поляктар баар буолан ылаллар Серошевскайдаах даҕаны, Линденау, Линденау өссө ханнык омуга чуокка биллибэт эмиэ Прибалтика ньиэмэһэ дуу, Шведтэн төрүттээх дуу курдук үөрэтэллэр. Ону ити барыллаан хасыһан үөрэтэн билэн бараммын бу кэлин ол олоҥхону бэйэм суруйан боруолаан көрөр буоллум. Мин бу олоҥхолорго киирбэтэхтэрин сиэрин-туомун барытын маннык бараммын үөрэтэрбэр арай олоҥхо итэҕэс эбит. Олоҥхо олоҥхо буолара итэҕэс эбит. Туох да наһаа итэҕэс тугу үөрэтэ сылдьар эбиппит. Аҥаара суох олоҥхобутун. Ол тоҕо аҥаара уһуоҕуй диэммин, дьэ булан ыллым эми. Ойууттар уонна удаҕатта кырыыларыгар ону булаҥҥын эбэн биэрдэххинэ, аҕыс хаттыгаһын, тоҕус добун халлаанын, дьэ били ааллуу кудук маһын тобус толору буолан тахсара. Онно кэпсэнэрбит. Били кыһалҕа буолан ынахсыт дойдутугар түһүүлэрэ, дьөһөгөй дойдугар тахсыылара, киһи кутун онтон төрүттээҕин, мантан төрүттээҕин, бу уус ийэ кута, бу ойуун ийэ кута ханна иитийэхтэммитин барытын билэ сылдьааччыларын арай ойууттар ону даҕаттар эбиттэр. Онон балааны дьиҥнээх олоҥхону суруйарга олоҥхолору үтүктэн биһиги олоҥхолорбут барыта манныктар дии. Орто дойдуга түһэн улаатыыта дуу, аан дойду үөһэттэн түһэриллиитэ дуу, ону кэпсэнэн баран бу бухатыырбыт орто дойдуга, үөһээ дойдуга уонна аллараа дойдуга киирэн киирсэн, хотуталаан, абааһы аймахтарын кыайан, үөһэ да аллараа да орто дойдуга олох оҥкулун оҥоруута. Ону олоҥхо диэн тылбыт олох оҥкула диэн ол оҥо баар оҥкулу кэпсээһинтэн ол оҥкул диэнтэн олоҥхоҥ тахсан кэлэр. Онон буоллаҕына ол оҥкулларын барытын кэпсээн туохтааһын киэнигэр саамай үчүгэйэ биһиэнэ нууччалар өйдүүллэн курдук үөһэ дойду да баар буолбатах, аллараа да дойду баар буолбатах, орто да дойду баар буолбатах. Биһиэхэ аҕыс хаттыгас, тоҕус долун халлаан баар. Онон буолла биһиги аллараа дойдулар диэн ааттыыр дойдуларбыт хаттыгастар. Бу анныгар аат буолбатах, сир анныгар. Ол ырай буолбатах. Онон буоллар кинилэр туох баар хаттыгастарга ханнык аньыылар олороллорун, ханнык абааһылар ханна баалларын, бу таһынааҕы ыалларыгар тахсан киирэр курдук кэпсии сылдьар дьоннор буоллахтар дьэ сахалар диэн. Сарашевскай не диир, туох даҕаны тиэргэнтэн ханна да ырааппатах саха оҕонньорун кытта кэпсэтэн бараммын, кини бөлүһүөктээһин улуутун сөхтүм диэн. Ханнык хаттыгаска ханнык аньыылар, ханнык хаттыгаска абааһылар баалларын таһынааҕы ыалыгар тахсан киирэр курдук кэпсээтэ диэн. Дьэ итинник олоҥхо киэнэ. Ол бу Үөһээ Бүлүү киэнигэр Олоҥхо ыһыаҕар уратыта диэн Кэнтиккэ уустар ыһыахтара диэн туһунан буолар. Ол эмиэ биир дьиктилээх, ол аата бу мин эттим ойууттарбыт кытта тиллиэхтэн сөп наада курдук. Үчүгэйдик үөрэтэр дьонно олоҥхону эрэ үөрэппэккэ ойуун кырыыларын аһа элбэхтик мунньулуннулар, ону үөрэтиэхтэрин наада. Ону кытта уус төрдө булгуччу тилиннэ, бу уруһуйунан даҕаны мин олоҥхобор даҕаны тилиннэрдим. Онон буоллаҕына бу уустар диэн эмиэ биир сүдү туох. Тоҕо диэтэххинэ кини өйдөрүн олоруута туһунан. Аан дойдуга аньыылар биһэ эппиппитин эрэ сылдьыахтааххыт дииригэр бу дьоннорбут аллараа дойду кытта сибээстэһэннэр уустары ойууттары кытта билсиһэннэр айыылартан ордон хаалбыттаахтар. Ол иһин дьэ бу үс ый устата үлэлээн өйгүн булун, онтон ураты ыйдарга кыһын кынабыт диэннэр саа киһитин сабан кэспиттэрин туһунан баар. Оччоҕуна били саа киһитэ үс ый устата үлэлээн тоҕус ыйдаах сылын туолуурун оҥостуохтаах буолан хаһан даҕаны хараҕын өрө көрбөккө аньыыларга утарсыбакка дьыл курдук буоллаҕына уус утарсыылаах. Тоҕо диэтэххэ кини орто дойду муҥутуур айар-тутар киһитэ. Онон кини бэйэтэ орто дойдуга тугу барытын айар кыахтаахпын диэн саныыр, оҥоробун диэн. Ол иһин саха сатаабатаҕа диэн өс хоһооно итинтэн саҕаланар. Айыылар да сатыылларын сатыыр, абааһылар да сатыылларын сатыыр. Орто дойду ууһа. Бу дьэ улахан философия сылдьар ити ууһун киэнигэр. Онон бу... Ити уус тула ити эти ахтан аһардын дии. Ол ата буллана бу Үөһээ Бүлүүгэ айыллыбыт олоҥхо, олоҥхолорго бу кэнтик ууһу уустары аналлаах ону киирии курдук тутуохту баарда. Онто онто ааспыкка эмиэ Манчаары ыһыаҕар эмиэ бу кэнтиктэргэ туһунан уустарга туохтаан алҕаан кутай бахсыга сүөһүҥҥүн туттаннар дьиҥнээх сиэри-туому толороннор эмиэ туохтаабыттара. Онон бу генеральнай репетицията онно баран турар. Онтон бу репетицияты буолбакка дьиҥнээхтик уустар күрэхтэрэ манна буолуоҕа. Онон буоллаҕына бу дьиҥинэн үс улуу киһи баар сахаларга. Олоҥхоһутуҥ, ууһуҥ, ойууну. Бу биһиги аа-дьуо кимиэхэ религиознай иһин гыммаккабыт, бэйэбит сиэрбитин туоммутун барытын тутан кэлбит буоламмыт, баларбыт тыыннаахтар, куттара тыыннаах. Онон тилиннэриэххэ сөп курдук буолла. Киһи куттанар сыллара буола сылдьыбыттар. Ууска буолатын ким да наадыйбакка барыта собуот тэрилэ кэлдэкэ, тэриэккэ буоллун, сүгэ буоллун, хатыыр буоллун, туох баар хотуургар тиийэ барыта соҕурууттан фабрика оҥорон ылар буолан уус отой наадата суох курдук буолбута. Онтон эмискэ баҕа техника тиийэн кэлбитэ, техника алдьаммытыгар күлүүһэ да суох кэлбиттэр бастакы техникалар. Дьэ ол иһин уустарбытын төттөрү аны ол техникаларга күлүүс оҥорон, гайка буолта оҥотторон, оннук гынан мастаскайдар үөскээн иккис сиргэ онно саҕалана. Онтон буола билигин эмиэ буотун туохха да киһи наадыйа суох. Көмпүүтэриҥ бөҕө, оннук маннык бөҕө, сайдыы бөҕө, туохха эн бууһан ансордоно туруоххун идиэх курдук. Ол кэн баран туох эрэ эптикпитин курдук эмискэ баҕайы бу тоҕуону сыллар кэнниттэн төрүт культуратын тилиннэ сатаан, тылбытын тилиннэ сатаан, ууспутун тилиннэрэ сатаан сүрдээх күүскэ үлэлээтибит. Онтон буолан биһиги ойууттарбытыттан тоҕо кыбыстабыт, улаҕаттарбытыттан тоҕо кыбыстабыт диэн баар. Биһиэхэ сүрдээх үчүгэй эмчиттэр батахсан кэлэн иһэллэр. Дьиҥинэн бу биһиги олоҥхобутугар ылсыбыппыт курдук бэйэбит эмчиттэрбитин ол билигин эмчит диэн барар буолуо, улахан ойуун дэммэтэ буолуо сөптө. Олорбутун эмиэ бэйэбит дьиҥнээх былыргы традиционнай били эмтээһин кэннин күүскэ сайыннаран киллэрдэхпитинэ кытайдар итэҕэһэ уох биһиэхэ сүрдээх айылҕаны кытта сыһыаннаах дьоннордоохпут. Тиллэн кэлиэхтэрин сөп. Оччо бу барыта ууһун тиллэр, удаҕанын ойуунун тиллэр, олоҥхоҥ бухатыырдара оннукта манныкта барыта тиллэн, олоҥхон бэйэтин маннык тардынан ылар эбитэ, бэйэтин уруккутун чөлүгэр түһэрэр курдук. Онон ити биһиэхэ аан дойду барыта билинэн ити олоҥхобут тардан биһиги сиэрбит туоммут ото сүтүө буолар. Уонна ити туохтарбытын биһи аадьуа өйдөөн киирэн барыахпыт. Медиктэрбит тиллэн эрэллэр, сыантыр иҥин тэриллэн эрдэ Якутскай ити медицинскэй саха киэнэ. Онон ити сыантырынан сибээстээн аны сахалыы эм-том киэнигэр наһаа элбэх суруллубута баар. Отоһутта хайдах оттору мастары ханна тутталлара, тугу тутталлара, Никон ойуун, Бадыл ойуун иҥин тугу оҥорбуттара иҥин балла. Онно эмиэ дьиктиһи дьиктиргэ аба. Бу Үөһээ Бүлүүгэ сэбиэскэй былааска ото кыайтарбаккалар ити эмчиттэр буотун кыайбатах дьоннорун Никоҥҥа уонна Бадылга ыыталлар этэ. Олор эмтэн үтүөрдэн кэбиһэллэр ол дьоннору. Ити билиҥҥи раковай ыарыылары иҥин барытын кыайбыт дьоннор.